damakta SS Entertainment na puduna lakjari Ningol Khonjel. Ningol Khonjel final round da pumnamakpu taramna okjari. Mathang asidi contestant number 214 Malemnganbi Abujam. Sheishakpi asigi CHANGKHONBI NINGOL khannabagi damakta Eidi Yaroiko 214 haibakot asi ebiduna amadi sheishakpi asina sakliba Eshei asibu mapung fana tabiraba matung adongi thamoida kari faubage haibado wahei pareng oina ibiramo. Sinadana Leithokpadi Eidi Yaroiko Nungdi nungsi jai phong và su ngâm đê Inna tất chân và phao kiri vanido Aina khando bang ying thok bang na tato Aina u hau ba khang hau ba Nungdi nungsi nangi na todo Java Saradona Leithokpaduna Eidi hena nung sire matau mandana Irang puraga Laklavadana na Eidi naksida Aina nang bungaw Java Aina nang bupam Java Aina nang bunong si Java Sekang bidavadi Eidi natungani Nabu aigi oidani Nabu fangjana ba Eidi Sena jagani Aina khangdo pa Ying thok pa na tato Aina u hau ba Khang hau ba Nung di nung si nangi na todo Wasu matangang danang momontanok pa Tumin yeng bado ay nakalak pa Wasu matangang danang momontanok pa Tumin yeng bado ay nakalak pa Nang bulak pa ngay badapok ng siwa jaydo Nang buying ba pang Java Kasepin gani ada Leirak na ko'y sutang barasong na Di mabo tansing na nung si kramali Ay nakangdo pa ying thok pa na tato Ay nauhaw ba kang haw ba Nung binusi ng ginatodo Sheishakpi asibu pungning thogatpiba oina like comment share amamam ta tobiramduna vote asi thadabiramu pumna mapu